Oke, persiapan pemberangkatan alhamdulillah dari Mas Pika yang kami hormati juga hadir, dan kali ini Bapak Kepala Desa yaitu Bapak Suprayitno akan segera memberangkatkan gerbek suro dan memperingati hari kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-70. Gerbek suro adalah amanat wontenipun Ari Amdal Warsa NKRI ingkang kaping 7 dasa Iwayu. Itu berkendasikan dalam masyarakat Pamilun. Terima kasih kepada masyarakat Sekoto yang sudah mengeluarkan dana untuk berselenggaranya acara gerbek suro dan acara memperingati hari kemerdekaan Ini kami dari Desa Sekoto dalam rangka gerbek suro. Bapak Ibu warga masyarakat Sekoto dan sekitarnya sugeng rawuh, sugeng menikmati nggih. Walaupun panas tetap semangat. Bapak Ibu warga Desa Sekoto dan sekitarnya, kami dari MI Muhammadiyah Badas kali ini membawa beberapa person yang pasukan pembawa
This is Flamme of Digital Rating.
belajar buat support dalam bidang dan
audio